Halu tantu alun dilie. Iyo bermula kito merdeka. 45, 45, 45 angka yang datang. 45 di sana abasang. Kini cabuik kembali sayang. Nomor badari dari sarang. Berapakah nomor yang datang? Ada si Inang mancari ubek. Ubek dapek panyakik hilang. 64, tolong silang. 64, tolong disilang. 64 alun ado mama. 64 alun ado mama. 64 ado nan punyo. 64, angka terakhir. Dua baris, dua baris, dua baris, dua baris. No, no, no. Ternyata Uni salah. Kita bermain dua baris, dua baris tolong diisi. A, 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 Y, A, Y, A. Ternyata salah. A, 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 Y. Ternyata belum Anda benar. Kita bermain dua baris, dua baris, dua baris. Kembali dicabut sayang. Hei. Ha, ha. Ha, ha. Ini terobosan baru, ide Yudi. Aku bermain rap dalam main game. Ide baru, ide baru. Hei. Ha, ha. Yo. Luko rasonyo, iyo di dalam hati, luko antah ka mano ka denai bao. 3 bulan sudah kito dijalani, kini tibo pulo garisan batinyo. Come on. Cubo didanga para pemain kini, para ke nomor kini nan tibo. Ado si Inem suko bajalan-jalan, si Inem pelayan seksi. Sukonyo mancari laki, laki ndak dapek-dapek. Si Inem maupek-upek. Angko 6 didapek, angko 6, angko 6, tolong tandokan. Angko 6 datang. Hei! Digoyang lagi. Asik. Yo, yo, masuk pilihan kim. Yo, yo, didanga-danga, pantun kembali, pantun kembali. Kaluak paku kulai-kulaian, anak di paku didendangkan. 39 angkonyo kawan, 39 tolong tandokan. Iyo diangkek, nomor diangkek, diangkek dari kaleng. Apo angko hati-hati ikan manggeleng. Angku Haji babaju jubah, pai ka rimbo mangkek balang. 36 nomor takaja, 36 nomor takaja. Ada di sana saya, kami juga ada yang punya. 36 angka terakhir, digoyang terus masuk bermain. Hei! Alah dapek. Alah dapek. Dua baris, dua baris. Dua baris. Oh, Hot, mangecek lah, Hot. Bang. Aduh, aduh, sini. Alun pernah bi Uni ko dek kawan ko badandan. Apo iyo, Pak? Lagi dari kami masuk sajo. Masuk, Pak. Masuk, Pak. Alah, masuk alun. Alah, masuk alun, jan jawab. Baik. Di baris dah. Bagaimana? Baik, angkatan kita adalah Haji. Pemirsa, Anda saksinya, iya apa tidak? Lihat monitor. Check it out. 36 angka terakhir. Check it out. 6567687, baris pertama. 8361523122. Kawan. Ya? Ya, hadiah berapa? Hadiah, indak pandai bahasa Indonesia. Bara hadiah, hadiah? Eh, 2S. Indak pandai bahasa Indonesia, kiro dari sini. R, ya. Angka terakhir kita adalah 36. Angko Haji babaju jubah, 36 angko takaca. 36, 6, 56, 76, 87, 8361523122, deal. Hadiah duo, pemenang batigo, berarti diundi, ya. Saya panggil dia. Cari angko paling ketek jo. Paling ketek, ya. Paling ketek, ambiak. Ciek. Dia nomor dua dulu. Ah, letak dia. Siapa ko R ko? Erkul. R Soliak, Soliak. Baterai sekarat. Kamu suka yang besar apa yang kecil? Yang ketek. Ah, yang kecil. Yang besar rendah. Yo, cari ciek, Pak, jangan cari. Ya. Capek? Pandai, pandai bana Pak cari ya. Sairiang bana. Tanam tak bertanam, ciek lai. Nan paling ketek dah. Tigo ya. Alhamdulillah, beliau kemungkinan. Bara kali Pak mandi tadi? Enam kali. Berarti lah habis najis Pak tu, apa manang? Berarti pemenangnya ada berdua, 66 dan, eh, sorry, maaf. Angka terkecil kita ambil, berarti pemenangnya adalah 8 dan 12. 66 mundur. 66 mundur. Oh, saya 66. Alah, lanjut. Ah, cik duang, cik duang. Tergerajai Sarawak, Mas Bro. Takarajai. Ah, biar tre. Baterai sekarat. Tre. Oh, ya, lah, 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 lah. Baik. Ai, pen pangka. Nah, kita bisa di belakang situ. Check it out. Come on. Bermain dari sini berapa? Bermain lah, dua hari. Hadiahnya berapa? 20 mat. Ba kopi ko. Yo, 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 yo. Hari ini tema kita adalah Kim, Rap Kim. Ha, itu lagu ya. Karena ada mantan artis rap kita, Pak Zal ya. Zalham Manhafi inilah mantan artis rap. Samalam Pak Haji Zal bersama Yulia Citra. Oke, anu saya. Kita bermain dua baris, hadiah-hadiah dua orang, eh, dua buah. Agiah, ha, ha, agiah. Tuan rumah mohon dikenaan air susu segelas. Teh susu dia. Ah, tapi teh susu kok di teko jadi jo. Ndak au. Ndak tabiau boleh dah. Di tamakau lah biak, ha, tamakau lah biak. Sinyak lah deh, jangan baco salah gitu. Agiah, bro. Hey, come on. Cukup sekali, cukup sekali, cukup sekali aku merasa. Come on. Takkan terulang, tak akan terulang, tak akan terulang kedua kali. Rap. Cukup sekali aku merasa, apakah nomor kini yang tiba? Bapak berkacamata, cabut kini nomornya. Jangan dilihat sayang, tangan kamu beda. Ado satu sayang, baca bismillah dulu. Cabut, cabut, cabut sayang. Berapakah nomor ini nan datang sayang? Hati-hati dunsanak masukkan nomor salah. Lah tigo puluah nomor angko di tangan. Ado baleleh di kota raja, biar gadis, biar janda, biar yanya, sama saja. 73 angka terbaca, 73 nomor terbawa. Dicabut lagi nomornya, dicabut lagi. Berapakah nomor nanti terbawa sayang? Belum juga ada perubahan. Cabutlah uni nan berhidung mancung. Satu saja, satu saja. Berapa nomornya belum ada yang suka. Iyo takuik sanak bagulai paku, 41 dunsanak liek di kartu, 41 nomor kini dituju, belum juga ada orang yang mau dicabut sayang, dicabut sayang, dicabut kembali nomornya kini. Wow. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Coba dengar, hai Linda, cabut buahku satu dari sarangnya. Cabutlah satu, lihat-lihat, ah. Si Linda cabut nomor 1 dari sarang.